Oke bro, kita mukbang mie goreng. Oke. Ini mie sedap dengan Indomie goreng. Pakai telur bro. Oke. Oke bro. Oke, kita sudah berdoa bro. Kita makan bro. Mie-nya begitu bro. Wow. Enak bro. Istri saya sampai mau bro. Istri saya kemenyek bro. Endol. Ini bro. Mie gorengnya bro. Oke. Aduh jatuh bro. Nyamuknya akeh bro. Ngerasa. Ini rambutan bro jenenge. Apa nih? Panas bro. Apa sih panas? Kono ya? Ini ya bro. Kesuwen bro, sumbet alami. Dibantu istri bro, camat pakai tangan bro. Ini pedes bro minyak bro, karena dikasih bumbu rempah-rempah lagi. Ada bawang merah, bawang putih, sama cabai atau cengkeh ya. Ya tangannya itu saya ini bro. Belum cuci tangan, comot-comot. Iya bro, nyamuk bro. Nyamuknya sampai merah. Ini enak bro, cuaca dingin-dingin. Buat mie, ini enak. Mati ya. Duh, jam 1. Monggo bu, kula dahar. Habis ya bro.